Good afternoon. So, nidaghan-daghan na. Okay, okay na. Okay. So, we are now down to the last topic para sa midterms. Okay. So, last topic na to is regression and correlation analysis. Tapos, by November 4, long quiz na to sa long quiz na to sa Unit 4. Tapos, November 11, long quiz na to sa Chapter 1 to Chapter 4. Tapos, November 18 will be review na to. From atong basically answeran na to ang long quiz na to. Okay? So, please bear with me. Kay sakit ka akong ipon. Pero magklase ta. Laban. Okay, so we have introduction to regression analysis. Then later is introduction to correlation analysis. Okay, so ang statistics has two major areas or categories. We have the descriptive and inferential statistics. So, we have descriptive from the word describe. So, ang buhaton sa descriptive statistics is only to describe important features of a set of data. So, dari ang mga summary of calculations like the mean, median, mode, the standard deviation, the graphical displays, katong mga graphs nga akong represent sa inyo itong miagi, and also the tables containing summary of calculations. Kaya ang inferential statistics is concerned with making generalizations for a bigger group of observations based on information gathered from a smaller group. So basically, ang inferential statistics is naa siya'y attempt to infer. Kay inferential man, infer, meaning predict for future values, no? So, in different fields of study, the major objective of many statistical investigations is to establish relationship among variables. Kung na ba siya'y relationship, kung mutaas ba sani, kung mutaas ba ang imuhang time sa pag-study, mutaas ba pud imong grade. Ingon na, no? So, an established relationship can be used to predict one variable in terms of one or more variables. So, for example, studies are made to predict sales from advertising cost and product packaging, or determine students' final grade in terms of number of hours spent in studying for the final examination. So, for example, kini nga example. So, based sa atong data, nakahimo na tag regression model. So, pwede na dayon ta mag-predict. Kintahay, nag-study ko para sa final exam og 5 hours. So, ma-predict dayon niya pila ka imuhang score. So, na siya prediction, no? So, this scheme of investigation is referred as the regression analysis. So basically, ang regression analysis is a statistical method that makes use of the relationship between two or more quantitative variables so that one variable called the dependent variable or the response variable can be explained with the knowledge of the values of the other variable called the independent variable or the explanatory variable. So dependent ang x, wait lang klasa. Wait lang. Okay. So, naka-record na ko. Okay. So, there are two main reasons in conducting regression analysis. First is atong i-determine ang relationship sa duha ka variable, two or more variables. However, since this is introduction lang to regression analysis, atong i-determine lang is two variables lang. So, isa ka independent, isa pud ka dependent variable. And to predict values of the dependent variable from known values of the independent variable.
So, predict values sa y given ang value sa x. Okay, so ang regression analysis is like a process. Okay, ang regression model nato, it acts like a machine. So, di ba kung machine na atay input, na atay output. So, ang atong i-input sa atong machine or sa atong regression model is the independent variable x. Tapos, iagi nato sa regression model, makuha na dayon nato kung unsa ang atong output, which is the dependent variable y. No? So, kung ana, mura siyag machine or mura siyag process. Okay, so for example, we have this scatter plot. By the way, when you draw scatter plot, all you have to do is plot the points in the x and y axis. So, ang gipakita lang nato is ang first quadrant. So, that is x, mauna siya ang y. Independent, dependent variable. So, as you can see, kung magtanaw pa lang ta sa scatter plot, so ang scatter plot is usahay first step siya before analyzing. Tanaw nato kung naabay trend ang atong data or naaba kay relationship. So, for example, kini, as you can see, mura siya pasaka, no? Nagkasaka. So, as x increases, ang y pod mag-increase. Kaya pasaka man siya. No? Kay diri apod, mura siya decreasing. Napod siya trend, panaog. So, magkataas ang x, magkaubos ang y. Namunaog siya. Diba? While diri, mura siya walay linear relationship. Wala siya trend. Dili nato makit-an iyahang pattern. So, kana. So, for this kind of data, so kuha na nato siya regression model. So, mangita tagline nga mo best fit ana nila. Okay, so as mentioned, we want to find a model or the best fit line that will be used for prediction. So, that is in the form y is equal to a plus bx. Okay, so kung may regression analysis ng model or the best fit line or the regression line or the least square line, mo na siya iyahang pasabot. Pasabot kong line, ang ihatag ra nato is the equation of the line. Mo na siya. This one. Mo na siya. Equation sa line atong gipangita when we say find the least square line or the best fit line. Okay, so unsa man na sila? So si y, this is a dependent variable. Si x, atong independent variable. Si a is a constant. And b is a coefficient of x. So ang b, kadumdum mo ang atoang kuan, ang atong formula for or atong standard equation siguro na. Standard equation sa line is y is equal to mx plus b. For sure kung standard or general. Okay, y is equal to mx plus b. Slope-intercept form ay lagi. Tapos si m, that is our slope. So for this case, diri ang line, si b is the slope. Kung si b is positive, meaning increasing ang atong trend sa atong data. Again, kung si b kay positive, increasing ang data. Ang trend sa atong data. Okay, pag ang b pod nato is negative, pasabot decreasing ang data. Ma'am, unsaon man nato pagkuha si a ug si b? Okay, to estimate a and b, mao ni siya ang formula. A is equal to y bar minus b times x bar. Unsa man na si y bar? Si y bar is just the mean sa mga y or sa atong dependent nga variable. And x is just the mean of the values of x or the independent variable. And b is, mo ni siya iyang formula. N times summation of x times y minus summation of x times summation of y all over n times summation of x squared minus summation of x quantity squared. So, kanang n, mauna siya ang ato ang number of data values. No? So, okay, so for example, we have ordered pairs here. So, kung may tag-ordered pair, mauna siya atong x, no? And mauna atong y.
The same gapon dire x, y, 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 x, y. So, pila man ka-ordered pairs. So, 8 kabuok. So, pasabot, atong n will be 8. So, pangitaon daw nato ang scatter plot or i-draw daw nato ang scatter plot. Then, we will find the least square line and predict the values of y given x is equal to 2.8. By the way, the formula for b and a is dili siya given sa exam ha. You need to memorize it. And the same sa ato ang long quiz. Kinahanglan memorize ninyo ang formula. So, kay mag-long quiz man ta sa 4, dapat memorize na ninyo daan. Ay, sorry, ang ato dahil kuan kay 3, sa 3 di ay kay Thursday, dahil no? Sa 3 atong long quiz. Tapos, mag-ingon ako kung unsa na siya nga room. Broadcast 105 man ta. Nag-ingon mo niya ako last time. Okay, so find the least square line. So, ang least square line nato is ang line ra nga katong y is equal to a plus bx. So, pangitaan nato ang a ug b. Nya, predict the value of y given that x is equal to 2.8. So, before answering this, ato sang himuon or mag-organize sa tag table or in columns. Since naman tayo 8 ordered pairs, no? X and Y. So, man nagikan, ma'am. 2.5, 3.0, 3.3. So, gikan na siya dire. 2.5, 3.0, 3.3, 3.5, 3.8, kana. Nya mo po na yung mga Y. Kana, kaduha nga number sa ordered pair. Okay, so kana. So, kinahanglan nato kay si X times Y. So, X times Y, 2.5 times 3.4, 8.5. 3.0 times 4.9, that's 14.70. 3.3 times 5.5, that's 18.15. And so on. Nagets ni pagkuha? Unsa ni? Nagets ra? This one? Yes, ma'am. Okay. So, we also need x squared. Ito sa atong formula sa B, na x squared. So, ito nang square si x. So, 2.5 squared, or that is 2.5 times 2.5, that is 6.25. 3 squared is 9. 3.3 squared is 10.89, and so on. Kini nasabtan ra ni. Okay, I guess nasabtan ra. Then we have y squared. So, 3.4 squared, that's 11.56. 4.9 squared, that is kana. Okay, kining y squared, dili pa ni siya kinahanglan sa regression, pero kinahanglan ni siya unya sa correlation analysis. Okay, so, ang atong kinahanglan is the summation, pasabot total. So, total na nato, that's 28.8. I-total po na nato, that's 52.1. Total ni nato, that is 195.86. Total ani is 106.72. And ang total ani will be 362.25. Okay, so, ito na ta. So, kinahanglan na to i-draw daw ang ato ang scatter plot. Okay, so kung ato nang i-draw, all we have to do is i-plot 2.5 ug 3.4 man to. So, dira. Then 3 og ambot sa to yung partner. Kana. So, as you can see, ang trend sa atong data is pasaka increasing. So, possible or dapat ang atong B is positive. Kung negative yung B, ingon anan yung scatter plot, wrong gid to siguro yung pag-compute sa B. Kay dapat kung increasing ang trend or pasaka ang trend, ang ato ang B dapat positive. So, mo nang niyon siya positive or direct relationship. Okay. So, before ta mag-solve sa A, kinahanglan nato i-solve ang B. Kay kinahanglan man ang B sa ato ang pag-solve sa A. No? So, ang B is the summation of N times the summation of X times Y minus summation of X times summation of Y over N times summation of X squared minus summation of X quantity squared. Okay, so i-substitute na nato ang mga values nga atong nakuha sa table ganina. You have 8 times 195.86 minus 28.8 times 52.1 over 8 times 106.72
minus 28.8 quantity squared. So that is 2.73. Unya, pag mag-solve ta sa A, di ba ang A is, si A is equal to y bar. So, wala na ako, nadalaan ako ang kuan, kung tablet. So, pasensya sa kong agi. Minus b times x bar. No. So, kinahanglan na to ang y bar and x bar. So, unsa man na siya ang mean sa x and ang mean sa y. So, ang mean sa x is just, i-divide na nimog 8 kay 8 sa kabuok. So, 28.8 divided by 8, that is 3.6. And ang y, i-divide po na to ang summation ni y by 8, that is 52.1 divided by 8. Kay class M kalibog ha, 1/8 times 28.8 is the same with 28.8 divided by 8. So that is 3.6. The same here, parehara na siya sa 52.1 divided by 8. So that is 6.51. So nanatay value sa B, nanatay value sa x bar, and y bar. Okay, so pwede na ito makuha sa A. So si A is equal to y bar minus b times x bar. Okay, so substitute the values. You have 6.51 minus 2.73 times 3.6. So, nakay negative 3.32 nga A. Okay, so, ang ato ang formula or ang ato ang equation sa atong least square line or the best fit line is y is equal to A plus bx. So, y is equal to A plus bx. So, ang atong A is negative 3.32. Ang atong B is just 2.73. Okay, so again, mo na siyang answer sa letter B. Kaya nangita man siya sa best fit line or the best line fit. Best fit line or the least square line. Okay, kana siya. Mo na siya yung answer. So again, class, o ginang misconception sa una, no? Pag mangayo gani kog what is the least square line? Equation ra gid na siya sa atong line. Dili na siya number. Equation ra sa line ang least square line or the best fit line or the regression line. Equation na siya. So kung nanaday question nga, by the way, this is the interpretation. This model shows that x has a positive effect on y, and if everything else is constant, a unit increase in x gives 2.73 in the value of y. Okay, take note class, yung siya positive effect because ang atong b is positive. No, mao man siya si b. Kay positive man siya, so naa siya positive effect. And also, kung mo-increase daw og isa ka unit ang x, this gives 2.73. Mao gyapon ni siya atong b, increase in the value of y. So kung negative ang effect class, so negative pud ang b. So if everything else is constant, a unit increase in x gives 2.73 decrease in the value of y kung negative ang effect. I-increase ang isa decrease. Okay ra? Nasabtan? So sa letter C, it was, unsa daw ang value ni y if our x is 2.8. So, mao naman na ato ang nakuha, di ba? So, y is equal to negative 3.32 plus 2.73x. So, if ang x nato is 2.8, ang y will be, nato rang i-substitute ang value ni x. You have negative 3.32 plus 2.73 times 2.8, that is 4.32. So, pasabot, if your x is 2.8, ang possible value sa y will be 4.32. So, mo ni siya ang iyang predicted value. Okay, nasabtan? Questions? Clarifications?
Okay na? Walay mo tingog. Regarding, dili regarding ani kanang regarding siya sa quiz, ma'am. Yes. Unsa man? Unsa man? Unsa may regarding sa quiz? Kanang ang imong na-mention last time, ma'am, is unit 4 ang i-quiz karong November Yes, 4. yun na number 3. 3 day kay Thursday man karon. November. Unit 3 ang i-quiz, ma'am. Dili, November 3. Okay, ma'am. Kay November 3 man ang Thursday. Unit 4 gihapon na ang sa November 3. Kagawin na, ma'am, kay unit 3 mo nang nag-ask. I-confirm na ko karon ba unit 3 ba o unit 4. Unit Thank 4 you, ra ma'am. kay human naman tag unit quiz sa unit 3. So unit 4 ra. If wala may question regarding regression analysis, let's take a short break. So mobalik ta by 3:40. Okay ra sa inyo ha? Pwede Yeah. magdalag cycle. Yes, pwede Yes, kayo. ma'am. Pero dili pwede cellphone. Okay. Okay, Thanks. sige. Balik lang ta 3:40. Mainom sa kog tubig. Okay, kay para sa correlation analysis na pod. Okay? Sige, sige. Okay, so sa regression analysis, learners would learn to estimate the parameters of the predicted regression model, no? Regression model, naghimo tag model to predict future values. Okay. So, ang kanang regression model mo na siya atong least square line or the best fit line. However, sa regression analysis, dili ta kintahay no ang ato ang sitawag ani scatterplot, walay kuan. Wala bitaw trend nga atong makita, no? Pero bisag ingon ana siya na ay wala kay trend atong makita. Ang ato ang makakuha gyapon ta og regression model. So pwede nga dili accurate ang makuha nga value or dili duol sa reality ang makuha nga value sa atong regression model kay wala man nato gitest ang strength sa relationship between the two variables. So again, ang regression analysis does not measure how strong or how weak the relationship between the two variables is. So strength sa duha ka sa relationship sa duha ka variable, dili ni strength sa inyong kanang mga uyab-uyab ha. Kay bago para bagong naghisgot og balik. Ingon ako balik na ta. So dili ni siya uyab-uyab ha. Strength sa relationship, sana all strong ang relationship. Okay, so the strength and even the direction of the relationship between the two variables can be measured using the correlation analysis. So kung nakaagi na mo ani sa senior high school, sayo nakaayo ni sa inyo ha, naghisgot manggod sa statistics and probability, nabi aning regression and correlation, no? Nabot mo ani? Yes, ma'am. Oh, no. So maupod siguro ni gigamit base nagamit pud ninyo sa inyong practical research. Okay. So atong isigutan diri is the strength between the relationship sa atong independent and dependent variable. So ang direction makita man ni nato gihapon sa regression, no? Kay kung ang B is positive, makita nato nga increasing siya. Pag B is negative, that is ang iyahang trend is decreasing. So inverse ang iyahang kana relationship pag negative ang B. Diri makita nato ang strength and also the direction, mas klaro pag yun. So of the relationship between the variables. So ang correlation analysis attempt to measure the strength the strength of the relationship between two random variables by means of a single number called the correlation coefficient.
So if kadumdum mo, we have the Pearson correlation coefficient rho measures the strength of the relationship between two variables x and y, which can be estimated by the sample correlation coefficient denoted by R. So kanang Pearson, this ang name na siya sa kanang nagbuhatan ng a formula. So we have the sample correlation coefficient denoted by R, which is mo na siya tong basis kung unsa ka weak or ka strong ang ato ang relationship. Dili ato ang relationship. Ang relationship sa x and y nga variable. Okay. So ang sample correlation coefficient R is ang iyang formula is kana. Again, sa exam dili given ang formula. Ma'am, lisod mo na kayo memorizon. Okay, so para dili na siya lisod memorizon, ato na siyang tagpi-tagpion. So kanang ang R is just equal to SXY over square root of SXX times SYY. Kanang SXX is just the summation of x squared minus summation of x quantity squared over n. And si SYY is just the summation of y squared minus summation of y quantity squared over n. Tapos, si SXY is just summation ni x times y minus summation of x times summation of y over n. So, dali ra memorizon compared ani. No? Kung x kay SXX kay summation of x squared minus summation of x quantity squared over n. Nara. So, given na or mas sayon na memorizon ang formula sa R. Unlike ani. Pero pwede gapon mo kung ganahan mo kanin yung memorizon. Pwede gapon. Sagot gapon ko. Kung ganahan mo lisod-lisod. Okay. So remarks, the Pearson correlation coefficient R ranges from -1 to +1. So kung inyong R nga mag-compute is more than 1, more than +1 or greater than +1, so pasabot mi that's the 1.1, 1.2, 1.3, and so on. Mulapas ganian na pasabot wrong inyong computation sa inyong R. Or mas mugamay pa kang -1. Pasabot mga -2, -1.1, -1.2. Pag mulapas dira, wrong na inyong gi-compute. Pasin naisayop sa inyong formula or sa inyong pag-calculate. Okay. So, kung imong R is close to +1, this indicates positively high linear relationship. Positive, pasabot kung ang Y mag-increase, mag-increase pod ang X. So, increase silang duha. Kung positively high linear relationship. Okay, so again, kung duol sa +1 si R. Kung si R pod is close to -1, na siya'y negatively high linear relationship. Meaning, as the value of y decreases, mag-increase si x. So, kana sila, pareha silang direction, kini kay bali, increase, decrease. Kung duol si R kang -1. So, kung R is near 0, duol na kaay siya sa 0, means there is lack of linearity between the two variables and there is no linear relationship between them. Again, atong gi-measure sa correlation is linear relationship between the two variables. So, kung duol sa 0 imong R, so there is lack of linearity or no linear relationship at all. Pero dili pasabot nga wala siya relationship at all. Dili lang linear ang iyang relationship. So, pasabot, dili nindot ang atong regression model to predict future values kay layo ra siya sa reality. So, dako ang possibility nga layo rang atong makuha using the regression model kung imuhang correlation coefficient is duol sa 0. Okay, so R is used to measure the strength and direction of linear relationship between two quantitative variables. So, quantitative numbers. Quantity. Okay, so this is the suggested guideline for interpreting the correlation coefficient R given below. Na siya.
So kung mo-fall between ani nga range or interval na kay weak linear relationship. Pag diri sa negative nga fall, that is negative weak linear relationship. Pag diri apod positive weak linear relationship. And so on. Pasabot din ang closed class o kaning bracket, labot si negative 25, labot si negative 0.5, labot si negative 0.75, and kinipot sila labot. So pag open gani, pasabot wa sila labot, meaning ani mas dako kang negative 25 but mas gamay kang 0. Mas dako kang 0, mas dako kang 0 pero mas gamay kang 0.25. Kana dira 0.25 padulong sa 0.50 pero walay labot si 0.50, meaning mga ubos ra nga numbers niya. Like 0.49, 0.48 kana. So na siya fair degree of linear relationship, kana moderate to good linear relationship, strong linear relationship. Pag mo fall siya kang ikan kang 0.75 padulong kang 1 and negative 1 to 0.75. Na siya strong linear relationship. So these are examples of positive nga relationship. You can see increasing sila. And if ang imong points is exactly na tanan sa regression line or the regression model or the best fit line, pag tanan nimo points is exactly naa siya sa line, naa kay perfect positive correlation. Ang imong R is equal to 1. Pag imong mga points is dili tanan naa sa line pero dugol-dugol ra sa line, strong na nga positive correlation. Positive ka increasing man iyang trend, no? Pasaka. Okay. So take note, pasaka na siya pag ngunaan ang slant. Okay, so ang iyahang R is approximately 0.8. So though wala tanan ang mga points sa line, pero dool ra siya. Diri mas layo mo nang mas gamay pod iyahang R compared ani. Mas lagyo ang points diri. So pasabot ang R pod nato mas gamay compared diri. Positive gihapon kay increasing man iyang trend. This one is dugol siya sa line compared aning duha, no? Pero negative ang iyahang or decreasing iyang trend. So mo nang negative iyang R and that is negative 0.9. Mas dako og absolute value compared ani nilang duha. Kay mas dugol man siya sa atong line. This one, mas layo. Tapos, ang ihang trend is also decreasing. Negative correlation. So, negative yung R. Tapos, mas gamay siya compared ani. Mas lagyo pa magid ni compared ani, no? Okay, so negative correlation. Ang R is approximately negative 0.5. And this one, kana akong pasabot ng murag walay pattern. Di nato makita ang trend niya. So this is little to no linear correlation. Ang R ani is approximately 0 or ang R ani is gamay kaayo basin 0.00 something ang iyahang R. Basta kay duol na siya kang 0. So this is little to no linear correlation. So possible ang atong mahimuan na nga line diri is close to horizontal line. Okay, for example, we have ordered pairs. Maura gyapon na siya ganina class nga example. I-draw na to ang scatterplot, then solve for the correlation coefficient and interpret. Okay, the same gyapon mag-organize tag table. Ana. Then we get the summation. Okay. So kanang mga summation mo na siya itong kinahanglan to get the value of our correlation coefficient R. Okay, so but before that, tanaw na to ang iyahang trend sa ato ang scatterplot, no? Tanaw na to kung increasing ba siya or decreasing. So as you can see, kung atong i-plot dira increasing siya, no? So possible nga atong line ana. So pero nakita naman to nato ganina sa regression nga since the same example man sa regression, no? Nga ang line ani is
increasing. Ang B is positive man to, no? So, however, kung maghimo tag line dira, di gina sila masulod tanan. So, dili na siya 1. So, natay positive or direct relationship. Okay, again, atong isubstitute na dayon ang mga values nga atong nakuha sa atong table sa atong formula for SXX, SYY, and SXY. So, you can see, you have SXX is equal to summation of x squared minus summation of x quantity squared over n. So, kining mga values dire, gikan na siya sa ato ang table. Na, you have summation sa x squared, we have 106.72. Summation sa x is 28.8. Tapos, ang atong n is 8. Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, atong i-substitute. So, solving, we have 3.04. The same gihapon, we have SYY. You have summation of y squared minus summation of y quantity squared over n. So you have 3.62.25 minus 52.1 squared over n. So that is equal to 22.95. Tapos si SXY, that is equal to summation of x times y minus summation of x times summation of y over n. So you have 195.86 minus 28.8 times 52.1 divided by 8. So that is 8.3. Okay, nanatay value sa SXX, SYY, and SXY. So ato na din na siyang isubstitute sa formula sa R. So ang R nato is SXY over square root of SXX times SYY. So, ayaw mo kalimutanan na siya square root. Basin makalimot mo. Okay, so you have 8.3 over square root of 3.04. Yan ang SXX times 22.95 SYY. So, the result is 0.994. So, duol kay siya sa 1, no? 0.994. So, of course, ang 0.994 naana siya dire. 0.994. Naa siya strong linear relationship. Okay, so 0.994 is positively, kay positive man siya. So, positively strong linear relationship. So, si X and si Y have positively strong linear relationship. So, that is, as X increases, Y also increases. Na lang. So, again, kana. Questions? Clarifications? So, muna na siya tama lang ato ang kuan, atong topic for midterm. So, taman dira. So, karon again, November 3 will be Unit 4 nga long quiz. Pagka November, usang stop share ha. Pagka November 10, Unit 1 to 4 na, tibok midterm. Tapos sa 17, kwanta review. Face-to-face na ni. Face-to-face na ni nga mga quiz. Okay ra? 3, 10, 17. Okay? Okay ra mo? Napay questions, clarifications. Again, sa exam, magdala og calculator, dili pwede magulam-hulam. Tapos, bawal ang cellphone as calculator. Excuse me, ma'am. Madunggan ko, ma'am. Yes, madunggan ka, Jenilyn. Unsa man? Putol-putol imong tingo ganiha, ma'am. Unsay face-to-face ka 3:10 ug 17, Yes, ma'am. langga. Yes, langga. Face-to-face tana. Napa? Ma'am,
Yes, Just may Renz. pagpasend sa Thank you. record ka aron na leave man ko gain na Oo, reload. sige. Dili mo pala ka kay Muna recorded mo nang man pod. pagbalik na ko nakitawa ka. Oo, sige. May problema. Kaya basta magpa-quiz ka mo. Mag-quiz kita karong November 3. Pero karon dili pa. Sa Dili November about 3 aning pa. risk. Apil na Ay, ni sa November 3. Unit 4 pila man. ka items? Dili pa ko sure kung pila ka Sige, items akong kuan ka pa mo ko naghimo pud og quiz. Uy, layo pa pud to eh. Relax lang. So, Excuse me, ma'am. Oh, unsa man? Queen. Sa November 11, ma'am, sa chapter 1 to 4, ma'am, quiz na siya, ma'am. Oh, long quiz na siya. Unya, mag-review dayon ta ng last week before sa exam. Bali, ansiran na to ang atong long quiz. Okay, ma'am. Sige. Napa? Kaya parang 3 ma'am, chapter 4, chapter 4.1, 2, on 3, Oh, kana ra gyud. Kung makita Unit to 3 ninyo ang sa November 3. Unit 4, Unit 4. Unit 4 ang Ayun po. karong sa November 3. Human naman tag unit quiz sa Unit 3 atong miagi online. Ang face-to-face na to kaning sa Unit 4 tapos another face-to-face na pod pagka November 10? 10 ba? 11? November 10. Gikan na chapter 1. Mura na siyag exam. Mura siyag maka-exam na to. And atong i-review sa 17. Okay? Sige, timan ina ninyo nga dates. Face to face. So, CAS 105 ta, kanang atbang sa field nga daan nga building. Kanang atbang sa library nga daan nga building nga facing the field. CAS 105. Napay questions? I guess, wala naman siguro, no? So, kadto ra siguro for now. And see you on, makita na gid ta. ma'am. Ha? Renz, unsa man? Nakoy last question ka lang. When it comes to giving a quiz, ma'am, sa question, ma'am, ilagay mo ang question sa 4.1 nga topic sa 4.2 to 4.3 or iisa lang, if-use lang nimo tanan ang lesson, ma'am. If-use na ko tanan ang lesson. Depende na sa paghimo na ko sa quiz. Of course, naay sa 4.1, naay sa 4.2, naay sa 4.3, basta multiple choice, then problem solving. Ronnie. Importante, uy. Ay, kasuko will ni. Okay. So, pwede na. Pwede na ta mo leave. Sige, thank you so much for joining the synchronous class. Sakit mo akong ipon class. Wait Thank daw. you po, ma'am. Jarmel daw. Unsay wait. Oh, unsa man jar. Ang kaning recorded, ang inyong pasabot. Ako na ning i-upload later. I-send na po dahil ako sa inyo. Okay. Sige, bye. Bye, ma'am. Bye. Bye. Ma'am.